Hello my friends, today I'm with Danilo. Let's watch together an osteopathic treatment for severe hyperkyphosis. We need to see that we will work on this area. Do you feel pain? Tu hai dolore in questa zona? Sì. Ok. Male. Molto male, da questa zona qua. Da molto tempo, Danilo? Un mese. It's a month. We will try to save this condition. Fai un attimo un piegamento in avanti. Ok, c'è molto dolore? Fare questo? Un po'. Ok, indica con la mano dove lo senti, vieni su. Proprio questa zona centrale, ok, this is an important fulcrum. Dopo me lo indichi di nuovo, You will point again the spot, ok. Allora, this is the fulcrum. So I'm in the middle of the curve. Adesso rilassati, bravo. Lascia fare a me, resta morbido morbido. Abbandonato, inspira. Fuori l'aria, bravo. Morbido, morbido. Bravo. Rilassati. Bravo. Tutto bene? Con calma. Abbiamo finito. Bravo. Ok. Allora, rilassati. Bravo. No, non ti difendi. Bravo. Ancora rilassa, rilassa. Ok. E adesso ho bisogno del tuo aiuto. Now I need your help. Bravo. Solleva la testa, piano. Adesso ti tengo io, rilassati. Bravo. Fermo così. Lasciati cadere. Lasciati cadere. Lasciati cadere, bravo. Bravo, lasciati. Eccolo, bravissimo. To reach that point, I need to change the curve and my thrust is in this direction. So we open the curve and then we unlock the fulcrum. Yes, I will approach the cervical spine. Relax. More relaxed. Good. Relax, relax. Okay, one more. Relax, relax. Don't help me. Perfect. Okay, we are reducing the stiffness and the contraction of the muscles on the back area. Relax. Good. This is the rib, you can see. Okay, relax. Good. We need to unlock also the most important ribs of the cage. Right here, okay. Relax. Good. Senti la costa come fa? Sì. Hold your neck. Bravo. Relax. Good. More relaxed. Okay. Good. Respira profondo. Bravo. Fuori. Inspira profondo. Fuori. Inspira profondo. Bravo. Normale, eh? Tranquillo. Good. We need to reduce a little more the curve. So I will work on the sacrum. In this case we can decrease the tension because I push here to reduce the stiffness towards the head. So relax. Okay. Now take a breath. Inspira. Vai. Fuori. Exhale. Good. One more. Relax, relax, relax. Don't worry. Good. Don't worry, don't worry. Rilassa la spalla. Bravo. Bravo. Ok, we got it. Last one. Vai. Good. Don't worry, relax. Okay, good. Other side. Yes, release your... Look what's happening here. Can you see?
Relax. Good. Rilassati, lascia cadere la testa qua, la tengo io, tu rilassati. Bravo, più rilassato che puoi. Morbido, più rilassato che puoi. Rilassati, abbandonato. Bravo. Bravissimo, più rilassato che puoi. Lascia fare a me. Morbido. Morbido, più rilassato. Bravo. Morbido, più rilassato. Bravo. Rilassati, bravo. Rilassato, bravissimo. Morbido. Bravo. Morbido. Morbido. Rilassati, bravo. Benissimo. Relax. Ok, good. Perfetto. Lasciati cadere completamente. Bravo, bravissimo. Fermo. Rilassati. Morbido. Bravo. Morbido. Ok, good. Lascia anche rilassato. Morbido. Morbido, morbido, senza paura. Bravo. Ok. Last one. Più rilassato, abbandonati. Più morbido, più morbido. Benissimo. Good. Rilassato. Bravo. Morbido. Ok, good. Ci siamo? Sì, sì. Adesso ti metti in piedi, proverai a fare delle piccole circonduzioni indietro ad aprire il torace. You will try to open the ribs cage and you will make a deep breath. So, cerca di inspirare profondo più che puoi e poi facciamo la prova insieme, vai. It's important deep inhalation in this case. Vai, you can do also some movements with your shoulders. Ok, che sensazioni hai? Basta, lasciami. Più schiena più meno contratta. Ok. Hai difficoltà? A girare già mi dava un Ok. po' di fastidio. When you used to turn the neck, the head, you used to feel pain here. Not now. Okay. Ok, what about the stock there? La sensazione che hai qui dentro della vertebra. La vertebra, il piegamento già mi dava fastidio, tipo tirare. Mhm. Adesso la sento più sciolta. Okay, you can see we open the curve, reduce the curve, and now we are changing the curve of the lordosis of the cervical spine, so it's good. Let's give just a little tip to our friends. When you used to work on the computer, it's important to stay closer as much as possible to the table and lean on the back chair. In this case, it's important to use the computer in front of you, not on the lateral side, just here, and then you can work as you prefer. So the posture is very important to correct the hyperkyphosis. In this case, we unlocked the vertebra and we reach our goal. Ci siamo? Sicuramente meglio. Bene? Ok, fatto allora. Let's say goodbye to our friends. 3, 2, 1. Bye bye, ciao a tutti.